Kuvaho leta y'u Burundi ibicishije mu bushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu itangurije isekeza gisuku no gusambura inyubako zose zubatswe mu bibanza bitabigenewe, biragaragara ko iyo ngingo yitabiriwe n'abatari bake mu gihugu. Aho televiziyo JCTV yaciye kuri uno munsi wa kane muri komine Mukaza zone ya Buyenzi, twasanze urongoye komine Mukaza ari kumwe n'abene gihugu bari muri ico gikorwa. Murakoze nkuko mubivuze mudusanze ku kivi kubera no munsi muzi ari umunsi wa kane. Umunsi wa kane nawo leta y'u Burundi ikaba yawuhariye ibijanye no gukingira ibidukikije. Turi hano rero muri zone ya Buyenzi mu ntumbero y'uwo mugambi wa leta, kuko murabona yuko aha turi ni barabara bicako n'abantu benshi, ni barabara mbere twavuga yuko amabarabara yari yarabaye kwa kajagari kenshi muri no komine yacu, isa nuko ari rya mbere kuko murabona yuko ivyo bibanza byose biri aha kwibarabara byategeza kuba ari ibibanza rusangi. Hari abene igihugu bari baravyigaruriye barabishiramwo utuzu tubudandarizo, barubaka ku miserege, ikavyo kuri mwarabona yuko rakajagari ubwo buzu rero bwose bwari buhari, murabona ko twabukuyeho ubutaravaho turiko turagerageza ku buryo no musi canke ejo bwavuyeho. Akabijya twasanze aho mu Buyenzi nuko nyakubahwa musitanteri wa komine Mukaza yahimirije abene gihugu gutera ibiti kugira bashobore kuronka akayaga keza ndetse banakingire n'ibidukikije. Rero mu ntumbero yuko ivyo bibanza by'ukuri bibandanya byitwa ibibanza rusangi, twaciye duvuga duti reka mu ntumbero yo gukingira ibidukikije aho hantu tuhatera ibiti. Rero nkuko mubibona aha turiko turimba ibinogo ukaya duhava duteraho ibiti, hama tugaca duhimiriza bene igihugu yuko nabo bashiraho amapave, kwa dupave muzi bashira hasi twiza kugira ngo aho hantu bahasharize. Murabona yuko twanashize navya bisanduku vyo gutanga imicafu rero bita amapobere kugira ngo vy'ukuri isuku ribe vy'ukuri niribe rikikira kinyegezwa ngaha muri zone ya Buyenzi. Rero nkuko mubibona ivyo binogo niyo vyaheza kwimbwa duca duteraho ibiti. Ivyo biti rero tubitera ngo duce tugenda uko ivyo biti turabishikiriza abene gihugu bo ngaha, cyane cyane banyumba 10 na bene zimpangu. Tubasaba yuko ico giti bagikwirikirana ku munsi ku munsi, uko twifuza yuko atagiti na kimwe tuza gutera kitokura, ukuvuga babikwirikirane hama aho bazobona igiti kigize ingwara kigwaye badashoboye kugishira ku muti bagisubirize. Ariko twifuza yuko ibiti tuza gutera byose bizokura mu ntumbero yuko uzoca ngaha mu myaka 4-5 atazokwibaza ko ari hahandi hari akajagari, ahubwo azobona yuko ari ahantu hasukuye ndetse hari n'ibiti bishobora gutanga akayaga n'agatutu. Nyakubahwa musitanteri wa komine Mukaza akaba yagiriye ko anamenyesha ko abene gihugu bazohirahira bagasubira kubaka muri ivyo bibanza bazohanwa bimwe vy'akarorero. Ico tubijeje nuko atabazogaruka. Ingingo zose turiko turafata ziherekeza ingingo yafashwe na leta muri rusangi, ni zituma atanu wiyumvira yuko ejo canke hirya yejo yogaruka. Ico gituma ubone bibanza twasize tudashaka ko by'ukuri biguma bigaragara, shaka yuko bijamwe ibiti, shaka yuko mu pave kugira bene gihugu baronke aho baza baragirira akaruhuko, aho bashobora kuza baraca. Uko muri ko muraba nkiri barabara rya gitirwa amagara y'abantu yo mu Buyenzi, ubona ko ari barabara ryaga. Aha amubona yuko abene gihugu amakinga amamoto usanga bari kuraniganira mu ibarabara hagati. Rero twifuza yuko bije bibanza bimaze gutegurwa bikajamo dupave, hakaba hariho ibiti abene gihugu bicira hajya ku ruhande, kuko nahi wabo ni kibanza rusangi. Hanyuma mbere n'urusha gashobora kuruhukira munsi y'igiti kuko ivyo biti bizobe bihari. Hanyuma iyi miserege mwene urupangu wese amenye yuko iwe imbere yiwe ategeza kwasukura ku munsi ku munsi.